Chidinma, stop all these things now. You dey pressure me. I no dey like all these things. I be the first boy to do this kind thing. I no be the first person now. I no dey do all this kind. I no dey like am. When you dey knack me, na pressure you use knack me. No tell me say make I no pressure you. You see the kind yansh wey you dey carry. No, no be all of us dey pressure. You knack me. You give me belle. I say I no already carry this baby. Give me money make I comot am. Oh, okay, wait first. All your mates, shebi all your mates dey drink salt and ogogoro. Why you no wan join them drink salt and ogogoro? Ah, I swear, Lord, you be wicked person. Eh? See the advice. Wait, wetin dey there? Make I die, make you carry another one. I go run o. All this one wey dey, I go run leave you. They no born you well. Wo, Mamu, yeah, I know where you wan run go. I go carry you. Calm down, calm down. I know what's going on here. You give am belle, and you are looking for money to remove the pregnancy. Don't worry, I'm here to resolve everything. This is my personal doctor. He's going to test and confirm if you are pregnant. Please, I don't need all of that. All I need is money. Make I comot this thing. Abeg, I don't need that one wey you dey follow me dey talk. Calm down, don't worry, I will solve everything. But first thing, let me confirm if you are pregnant first. From there, I will know what to do. You allow them go now. You wan pursue our helper. Behave yourself. Oga, abeg, can confirm, no mind am. Yeah, confirm. It's okay. This man. Wait, wait. Ah, who be this guy sef? Where you come from? Oya, oya, oya. Una don catch me. I no get belle. So you no get belle? Hey, Jesus Christ, and I don think say I be father o. No be you cause am. Every time I go dey ask you for money, you no go give me. And me, I need money urgently. So I have to look for an idea to collect money from you. Oh, Anini. You dey give me money. You dey give me money. Enough! Okay, pass me the box. Oh boy. Take. Oh, Chim. Now, this is money. No try am again. No fit try am again. Bro to bro, try to give your woman money so that she no go dey find updates on how to steal money from you. Okay, no wahala. Yeah, Mona hug. Oya, Mona go inside. Mona go do. Na why we be dey call am goat? Na why e dey always turn up? E go turn up. E go turn up.